Chant d'automne. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être, colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé, et, comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe, l'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe, sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui c'était hier l'été, voici l'automne, ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui m'est amère, et rien ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant aimez-moi, tendre cœur, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant, amante ou sœur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. Ah, laissez-moi, mon front posé sur vos genoux, goûter en regrettant l'été blanc et torride, de l'arrière-saison le rayon jaune et doux. À une Madone, ex-voto dans le goût espagnol. Je veux bâtir pour toi, Madone, ma maîtresse, un hôtel souterrain au fond de ma détresse, et creuser dans le coin le plus noir de mon cœur, loin du désir mondain et du regard moqueur, une niche d'azur et d'or tout émaillée, où tu te dresseras, statue émerveillée. Avec mes vers polis treillis d'un pur métal, savamment constellés de rimes de cristal, je ferai pour ta tête une énorme couronne, et dans ma jalousie, ô mortelle Madone, je saurai te tailler un manteau de façon barbare, roide et lourd, et doublé de soupçons, qui, comme une guérite, enfermera tes charmes, non de perles brodées, mais de toutes mes larmes. Ta robe, ce sera mon désir frémissant, onduleux, mon désir qui monte et qui descend. Aux pointes se balance, au vallon se repose, et revêt d'un baiser tout ton corps blanc et rose. Je te ferai de mon respect de beaux souliers, de satin, par tes pieds divins humiliés, qui, les emprisonnant dans une molle étreinte, comme un moule fidèle en garderont l'empreinte. Je ne puis, malgré tout mon art diligent, pour marchepied tailler une lune d'argent. Je mettrai le serpent qui me mord les entrailles sous tes talons afin que tu foules et railles, reine victorieuse et féconde en rachat. Ce monstre tout gonflé de haine et de crachats. Tu verras mes pensées rangées comme les cierges devant l'autel fleuri de la reine des vierges, étoilant de reflets le plafond peint en bleu, te regarder toujours avec des yeux de feu, et comme tout en moi te chérit et t'admire, tout se fera benjoin, encens, oliban, myrrhe, et sans cesse vers toi, sommet blanc et neigeux, en vapeur montera mon esprit orageux. Enfin, pour compléter ton rôle de mari, et pour mêler l'amour avec la barbarie, volupté noire, des 7 péchés capitaux, bourreau plein de remords, je ferai 7 couteaux, bien affilés, et comme un jongleur insensible, prenant le plus profond de ton amour pour cible, je les planterai tous dans ton cœur pantelant, dans ton cœur sanglotant, dans ton cœur ruisselant. Chanson d'après-midi. Quoique tes sourcils méchants te donnent un air étrange, qui n'est pas celui d'un ange, sorcière aux yeux alléchants, je t'adore, ô ma frivole, ma terrible passion, avec la dévotion du prêtre pour son idole. Le désert et la forêt embaument tes tresses rudes, ta tête a les attitudes de l'énigme et du secret. Sur ta chair le parfum rôde comme autour d'un encensoir, tu charmes comme le soir, nymphe ténébreuse et chaude. Ah, les philtres les plus forts ne valent pas ta paresse, et tu connais la caresse qui fait revivre les morts. Tes hanches sont amoureuses de ton dos et de tes seins, et tu ravis les coussins par tes poses langoureuses. Quelquefois, pour apaiser ta rage mystérieuse, tu prodigues sérieuse la morsure et le baiser. Tu me déchires, ma brune, avec un rire moqueur, et puis tu mets sur mon cœur ton œil doux comme la lune. Sous tes souliers de satin, sous tes charmants pieds de soie, moi je mets ma grande joie, mon génie et mon destin. Mon âme par toi guérie, par toi lumière et couleur, explosion de chaleur dans ma noire Sibérie. Sisina. Imaginez Diane en galant équipage, parcourant les forêts ou battant les alliés. Cheveux et gorge au vent s'enivrant de tapage, superbe et défiant les meilleurs cavaliers.
Avez-vous vu Théroigne, amante du carnage, excitant à l'assaut un peuple sans souliers, la joue et l'œil en feu jouant son personnage, et montant sabre au poing les royaux escaliers? Telle la Césina, mais la douce guerrière, à l'âme charitable autant que meurtrière, son courage affolé de poudre et de tambour, devant les suppliants sait mettre bas les armes, et son cœur, ravagé par la flamme, a toujours, pour qui s'en montre digne, un réservoir de larmes.